Dear Mr. Lonely. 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 Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita, ket naggapo. Iti pagayam tayo ang nagpailingat, itinagan a Huben, iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Sakbay ti amin, kablawan kayo pa di ta istasyon ti radyo. Nakapagsuratak, takayat kumat amang ngagandag iti padak a nasukir nga anak. Daytoy pakasaritaan. Agbababawiak, no apay aginurak, ken pinasakita, dagiti dadakkel ko. Bueno papagayam, intay dinggen ti panakay drama ti pakasaritaan ngayon patulod, ni pagayam Huben. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Tulungan nak amapan ijay bangkag, Huven. Adda papanan mi kadagiti babarkadak tatang. Anya, napat patagpayan dagiti babarkadam, ngem iti itutulong mo kanyak ijay bangkag? Tatang, napatagti papanan mi. Sa maysa, nagsasaritaan min dayta. Awanan ti maitultulong mo kada kami iti inam, Huven. Di ka pa'y laalain dagiti gargaret mo, ta makipagnaid kan iti ayan dagiti babarkadam. Tatang. Awan pa'y serserbim nga anak, taawan apulos. Boston, tatang! Anya, bugawan nakpayain. Takasano, ipilit yu ti kayat yu kat adang arot papanak. Kanayon lata na sermunan da. Anya ka din ti mapaspasamak kada kayo. Daytoy anak mau, naglaing asumumbat. Panawan kayo man langan. Saan ka abastos, Hubain? Agsubli ka! Lakay, baybay amlatan di anak mo. Talagang awan respeto na dayjay ng anak mau. Bastos! Nauma ako ni Jibalay mi. Kanayon latan ngagsubang kami ka ni tatang ko. Anya nga minti makagapo, Huben. Masaduta ka mapan ni Jibangkag mi. Kabalan mat ni tatang ti mapan ni Jay. Gamapay akaduan nakpailaan. Sa bagay, madadaan lang ti kinataar mo. Numapan ka lang ijabang kagyo. Uwin Imbagak lang ang rodan nga danapatag nga ramida. Hanggang ipilit lata ni tatang ko atulunga. Anya nga ro taramidan tayo itangay, gayam. Agiinom tayo langan. Adamat kwartak dito eh. Kasayatan day tang aramidan tayo. At damot kwarta. Kat ison ti pagtitipunan tayo. Tapno adu ti maigatang na. Oh, katanya pa lang nga ro taramidan tayo ngay. Intay gumatang na iti arak ken pulutan, tag-shot tayo. Kita ti aramid tayo jay ahuvay. Rabieng ngam saan pa'y lang ang nagaway. Ay na, kaslasaan ka na iruwami ti kasta nga arami di anak mo. Masansan mo't nga gawid iti rabi eh. Ngay, aday tamot gaya man. Abayan na, karing kayo pa'y lang. Nanang, tatang. Orayin da ka, Hubain. Nabartag ka? Asimbang pa'y. Dayta ka day, di ibagbagam kanyak nga ramidin nyo anapatag akadwam dagiti babarkadam. At dayta kayo manan. Tilang, kamali nga raramidot, ti makikita yap. Amumut gaya makamali dagiti aramidam. Kat apay ngay, nga aramidam pa'y lang. Salbak. Ala, husto daytan. Sige, Huven. Mapankan iti kusina, tayong kamang rabiin. Sana ka mabisin, nanang. Kaya't kunti maturog. Nagsakit ti ulok, nanang. Kasano asaan nga agsakit ti ulom, kat kasta unay ti bartek mo iti rabi eh. Adda ka din naluto pag-armusaran. Awan pa'y, talaga do ti inararamid ko. Tinulungak pa iti amam ang nagburas iti natang iti bangkag. Awan pa'y ganas ti agdan dito balay. Tawan na isagana amakan. Anya? Mabisinak, ngamawan pa'y naluto. Di ka agreklamo, taimbagak matag nga ado ti inaramid ko.
Mabitla nga ron. Tagluto ak iti pagarmusaram, anak ko. Kumusta di anak mo analaing? Bakit? Imbis ko matulungan na ta dito'y bangkag nga agburas kadagiti natag. Agrekreklamo. Taawan pa'y tinaluto ang pagarmusaran. Anya? Kit iso kumalatan tinaglutaw, takabailan na may. Siya kun at inangisagana iti kanan na. Nagluto akmatan iti balon ta dito'y bangkag. Ay, nagdakilan a karnay. Ngam awan ti maitultulong na kadata. Napiyapay nga awan langan ti potot kaw. Tawan mo't lang pakairanudan kinkwana. Ay, saan tamata nagkurang anang bagbagakan kuwana? Di bakal at tasukir. Di mo latta ko man inasikasaw. Tapno iso mismo ti agluto iti kanan na. Lakay. Sigurado arimwar mananday jay. Amapan ka nagiti ayat tigagayam na. Dinagas ni Lex. Nagmotorsiklo dapi manaw. May sabot na dyan, Alex. Kapadpada ni Hubin Abalyo daw. Awan, ti maitultulong da, kadagiti naganak da. Siya ti nagpainom ita tada kwarta nga inted ni tatang ko. Nagpaluto at paya iti naimas. Apulutan tayo. Ayos nga ro Linda. Agranak tayo manan iti arak kan pulutan. Insan, adto yan ti pulutan nyo. Iparabaw mulatan ni tilamisan insan Weng. Agyaman nak ha? Adagayam na pinta sa kasinsin mo, Linda. Apay nga itala nga makita. Sangsangpot lang ni kasinsin Weng ang naggapo ijay kabangibang nga ili. Basta ya. Siyak ni Hoben. Tinasingad na pagayam ni Linda. Siyak mat ni Weng. Agtugaw ka. Tadanggayan na kaming aginom. Pasensya kan, Hoben. Sa anak nga gininom iti ara. Bye-bye amlatan ti kasinsin ko, Hoben. Saan ngamin nga agin inom iti anak? Kasta ya. O sige, panawan kayo pa'y dito'y. Day tamatam, Hoben. Amangan no marunaw ti kasinsin ko iti panangkitam. Nagpinta sa talaga ti kasinsin mo, Linda. Armat tuman? Damo pa ilangapan nakakita kan ko, ana. Kat nainlaba kon. Anya? Tatang, kwarta man. Anya, dumawat ka iti kwarta? Idinto tadi mo ammo ti tumulong kanyak iti bangkag? Nagadupay la sa uyo. Adda pangaramatak iti kwarta. Awan ti maited ko kin ka. Anya, nagimot kay mutin nga, ma. Anya ti kinunam, Hubeng? Ibagampayan nga imuta. No kumataam mom ti tumulaw, adda ko mamaited kin ka akwarta. Di kay pa yan makasarita iti nasaya, tatang. Tunggal makita dak. Sermonan dak. Punoong tandak. Ay, dadael san ti ulom, Hubeng. Siyak pa yan, iti saan ang makasarita, iti saan ang nasaya, laglag. No, pasanumot nga men. Nagsaya at dyan bagak a dumawatak iti kwarta. Hanggang kanayon latan nga ibagayo kanyak, nga awan maitultulong ko. No sa anak lang ang makapagdapal, makabil kan. Anya? Mangtad kay kat iti kwarta yon. Amok nga da kwarta yo. Pangaramatam ko ma iti kwarta. Adar mag-ababae, tatang. Kat gumatangak iti sabong nga isagot ko. Anya? Mapan ka agaraw? Anyan to nga iti ipakan mo iti babae. Kat sadot, kat irresponsabli ka, Mike. Adday ta kayo manan ako naktatang. Tunggal adday bagak kada kayo. Adamot lat tapang karit yo kanya. Gaputa kilaw ti aramid maw. Adaganas mo adumawat iti kwarta, idinto tadi mo amaw ti rumispitaw ken tumulong kada kamay. Langgong kakidi Saan ko nga inikkan iti kwarta ni Hubay, tapno agnakaw. Ay na, kaasimot di anak ta, lakay. Anya kaasay, kitsadot Mike. Imbag ko ma, no ammo na ti tumulaw. Tay kakaragos iti kwarta na.
Lakay. No kumata nagsapol iti panggedan na, di adda ko magastusin na no agarem iti babae. Nagposkol ti ropa na amapan agarem, ket irresponsabli bay. Lakay. Inton kwan, pinagtalaw kon dito'y balay dahi ataaw. Ha? Ay na. Lakay. Saan ko akanunungan ni Hoven nga anak ta? Ngam inikamlat ta kumaa iti kwarta. Amang ano ad-adan alumaban kadata no imimutam. Bakay, husto laeng ter aramidag. Nasaya atakin kwa na. Basta lakit day, nasaya at magkadata ni Hubay. Talaga kursonadak di kasinsin ni Linda. Nagpintas ni Weng. Iso pautangan nakapailang man. Tay pasyar ko ni Weng. Ag-date kami. Bayadan mo't lang adagos Hoben. Wen, di kagdanag. 1,000 lang ti mabalin ko nga ipabulot yun ka. Munto yung ruda na. Tainak man i-date ni Weng. Mabit man lang, likes. Apay ka ti, tata. Itaman pa'y asaan kayo ang nagkuyop ko ni Hubay. Adang amin na panandakan ni Weng. Asino aweng? JRR man ni Hoben, tata. Kinapudno na, imutang pa yun kanyak ni Hoben. Tapno may pasyar na lang ni Weng. Talaga alaglag day jay Hubay. Makautang pa yan, kin ka? Tata. Likes. Tapno ibagak kin ka. Liklikan nyo ti anak ko. Tapno saan amapan agbartag. Kat matulungan na kami iti trabaho ijay talon. Tata, saan mi mat nga awisin nga ginom ni Hoben kahit? Isumot tiyo may dumayo di balay mi. Tapno makiinom kada kami. Anya? Iso asan ko masyak ti pangibagaan nyo ti kasta tata. Ti nasaya at kasari tayo anaimbag ni Hoben. Nakaululimak mat ni Weng. Itay kami pailangan nakatugaw dito parke. Weng. Apa yan nakaululimak ka? Saan ka kadi naragsa ka kadwanak? Kuha. Ken, apa yan tumalangkyaw ka? Kaslad da kabutan mo. Kuha ngamin, Hoven. Adan kaayan ayat ko ije lugar mi. Anya? Amangan ngamin no adda makailasin kanyak dito'y parke. Nga adda sa bali akadwak alalaki. Kat maibagada iti kaayan ayat ko. Apay nga italang nga imbagam day ta kanyak. Di kamat ngamin nagdamdamag kanyak. Agawid ta nga ro din. Makapawan ganas. Ha? Agawid tan. Adamot gayang boyfriend mo. Kahit ko pa iti aginom, Lex. Hoben, nabartuktan. Daon kabalan pa iti uminom. Nagkapoy ka matan. Basit pa ila tinainom ta. Nasakit. Tinagam ko tanapayak. Anya? Adamot gaya man boyfriend ni Weng. Sayang di kinapintas na babae. No sana siya di pagtungpalan na. Kaya't mo asawan, nainlove ka kan ni Weng? Wen, ay tagmatinda siya babae. Adamot nga ro din boyfriend na. Pare ko ayat data, Pards. Di arunam lata nga oray adan boyfriend. Mapanta nga ro di dyan ni Linda. Agmotor ta na. Nabarti ka kung. Sakti agmaneho. Kaya't ko makita ni Weng. Kaya't gusto ka. Armaglata nga uray adan kaayan ayat na. Inayadam tagpataray, Hoben. Sakti makamo. Kaili ko na nakita ni Weng. Iso at darasan ta. Sana pumanaw ni Weng, iti balay dalinda. So inayadam lang tagpataray. Sabay nagadalugan dito yayo ay. Relax ko nakmat ka.
Ha? Kilala nagpreno ti sarsarunon ta ko. Sige, tus mo! Tatang, nanang, Imbag laki dain, ta saan kayo anatay ken ni Lex iti pan nakadisgrasya yaw. Anak ko, nagmaneho ka iti motorsiklo anamartag. nasakit tintero, bagik nanang. Nagado-ado normaw, Hubain. Kung ti doktor anang tamingkin ka, agtalinaid ka pa'y dito ospital, iti sumagmamano nga aldaw. Aging gaasaan nga agimbag, dagiti sugat maw. Tatang, Nakasaritak mo't ti driver ti kotse, anabanggayo ken ni Lex. Inariglo kaun. doktor. Kenang tedak iti kwarta apagpatarimaan iti nadadahil apasit ti kotse. Pakawanandak, tatang. Nanang. No saan kumit nga aramiden dayta, mabalin ang maibalod ka. Tay darumda ka ti akin ko kwa iti kutsay. Sa panginginain a kutsay tinadungpar. Anak ko, idyam nga minan ti panaging inom mo iti arak. Kitaam ti napasabak itaken ka. Nanang. Awanan ti kwarta nga usarag iti bangkak. Tanapan amin dito'y ospital. Kenti panangariglok iti kutsi adinong parmaw. Nang roon nakit awan pa'y lisensyam anagmaniho iti motorsiklaw. Agbalbaliw ka kuman, Hubain, anak kaw. Nasingpet, ken man nakaawat dagiti dadakkel ko, iti likudan, ti kinairresponsable nga anak, Mr. Lodley. Saan gayam arumbeng a pasakitan, ken sungba-sungbatan dagiti nagannak, tay sudamat lang ti makatulong ken ka, iti oras nga agkasapulan ka, iti tulong. Mababay na kadatatang ken nanang ko, ngam nagkidawak iti pamakawan ka. Ket nagbabawyakon, dagiti dakes nga inararamid ko. Ito'y nagsurat, Huben. Agyaman kami met pagayam a Huben, iting kapanagsurat dito'y programa tayo. Sikamot lang ti nang sumbat, iti parikot mo. Asa narumbeng akagura dagiti nagannak, tano awanda, awan tayo met. Yaramide. Tulungam kit diida, tapno agbalin analagan ti biyagyo. Di mon subyan ti agbartek, ken ti dakes a barkada. Ket sapela ko ma, tagtultulo yen, ti panagbalbaliw mo. Bueno papagayamin ka nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod ni Pagayam a Huben, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser, ken iti met direksyon Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician Mark Molay. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intaig kan biagita ket manipod. Iti pagayam tayo nga agnagan, iti Mariel, adi na kayat apailanad, ti address na. Kastoy man, ti kunana, Dear Mr. Lonely. Sukirak nga anak, ket aramidat ti amin akayat ko. Ngem daytoy gayam, tinakaited, itiliday kanyak. Bueno papagayam, intay dinggen ti panakay drama ti pakasaritaan ni Mariel. Dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely.
Day tamanan sarming ti sangsangwam, Mariel. Itay ka pa'y ngagsarsarming Kat, man ano ko ma, nanang. Ingka katlabaanan dagiti na urnong amurong mo. Da kayon madadaal ti kinapintas ko no paglabaan da. Anya, Da kayon taglaba, nanang. di ka man agsadot-sadot akasta, Mariel. Ala, ingka kat aglaba itatawan sirrek mo iti pagadalan. Adda nga rut papanak ita, nanang. Agdate kami ka ni Elmo. Iso dumawat ako maitili magasot yo. Ay, awan kwartak. Daitakit din ti inak paggastusan. Hoy, Mariel, ti panagadal mo ti into naram. Saan kat aday tapan nakidate mo? Wen ka di, nanang. Ala, ingkakatlabaan ng dagiti na urnong alalabaam. Saan asyak ti patudunam? Madalat ta kwartam Wen siyak pa'y ti ko na. No kasta, sikat imang bayad iti in order ta. Wen, awan pagdanagam. Nasayat nga roda. Bilibakan ka. Adalat ta kwartam. Wen siyak pa'y ti ko na. O, kasalungay. Sumuro kay Anton Rabi, iti balay daroli. Wen Mayat nga rodo kasta. Agi-inom tayo. Nay, narabyan ka si Mariel? Hindi kay, sumana o. Aglisi kayon, tao mo na gakon. Sige, umunag ka. Ay, una yun ti kasta alanga, Mariel. Ay, inidamutad dita sopa. Ay, anyan ti aramid mo, Mariel. Aramid ka di ti balasang dayta, ha? Agnakam kantulaangan, inton makaala ka iti an-an-nayam. Mariel, agad arak ka. Sakit, nagsakit ti ulo. Saimit yo, naramid yo. Ha? Narami? Landa, sino day takakuyog ni Elmo? Ni Sharon. Inyam mo iti kanyak ni Elmo. Aguston sa ni Elmo kankwana. Anya? Laan mo? Good morning kada kayo, Adwa. Hello, Sharon. Hello, Landa. Kunam lang asino kamot anapintas. Che, aday yung mat anapimpintasak ngam sika, Ha? Hoy, Mariel, anya ti sasawang. Ala, intan Sharon. Mariel, agkita tayo itong malan, ha? Okay. Anya, agkita kayo inton malam. Papanan nyo. Agbagnabag na. Wano, sa dinula dita. Di ka pa'y lakit agawid. Taing katulungan ni nanang mo iti trabaho na iti balayo. Landa, sermonan nakadimanan? Wan, gapo tamadi ti aramida, Mariel. Dinak man sermonan, Landa? Awan bibiyang mo itibiyag ko. Sige, makamu ka. No siya, bagbagaan ka, gapo tagayam ka. Ngam no di mo kaya, awan mabalin ko. O sige, Mariel. Ibusan ta na ito inatda nga ara. When, Kaya dito ikan dagos ka maturog. Ngamin rabiin. Sige. Awan pagdanagam. Tanatalgad ka dito dagos ko. Wan, kan may sa. Agayan ayatan. Iso nga okay lang kanyak. Numaturog ak dito'y dagos mo. Sa dino tinagkapwam idirabi Mariel. Awan bibiyang nyo. Nagtangsit ka nga anak. Subag ka! Sige! Itong pandak no day tati pakaragsakan nyo. Talaga bastos ka nga inanak. Awan respetom kanyak nga inam. Man nakibiyang kayo ngamin. Anya ti kayat mo? Panoy nuyak ti aramid mo? Uray agdadata amade. Balasang kaan, Mariel. No di ka dunggag iti balakad ko nga inam. Amangan no anya ti mapasamak kan ka. Pues, no anyaman ti mapasamak kanyak, awan bibiyang nyo. Tata Primo, gumatangak man iti shampoo. Kastay sigud agat gatanga ka. Ay, sige.
Mabiit laang, kamangalaak. Hello, Mariel. Che, Unay na nagsuplada ka. Ngam, napintas ka lata. At tuyon ti siyampaw, Mariel. At to'y matibayad ko, tata. O sige, inakon. Tadyak kaya ti makakita iti bakas. Asino ti bakas? Ito anda dito'y abay ko, tata. Bakas? Na, saan mat nga grup-grup abakas ni Marvin Nataer tupay. Agbagay kayaw. Mariel, sarong karam kanto Che! Padasam ti sumarong karta pasabtan ka iti agburburak adanom. Nangag mo timbagak, Marvin? Ingka man kita iti kapadpadam abakas. Taiso ti sarong karam. Oy, Mariel. Maditikas ta. Di ka mang sair itirik na ti sa balay. Nagalas ti ugalay. Inak man langan. Nadadao ilang ti aldaw ko. Kanayon ti panagkuy-kuyog yung Sharon, Elmo. Da kayo ka din. Landa. Oh, apay anak katakder ka dito, Kate. Nakita kayo ngamin. Iso nga inuray kayo. Dayo nga rodan. Hoy, Elmo. Kunak man no, agayan ayat kayon kin ni Mariel. Saan? Kastang mo ti kunana. Di mo patpat yan. Ni Sharon ti kaayan ayat ko. Anya? Wan Mariel, kasta ti kunan ni Elmo itay. Saan kayo kanong agayan ayat? Kani Sharon ti kaayan ayat na. Anya? Nagkuyog da itay kin ni Sharon. Pudno ka dito imbaga. Makaamu ka di nakpat yan. Sawagay, awan mo ti denggam nga ibaga. Saan ka di? Iso di mo patyan ti imbaga. Makaamu ka. Anya ti imbagang, Mariel. Apay ako nang magkita ta dito kantin. Pudno ka di nga gayan ayat kayon ka ni Elmo? Wan. Among ka di akaayan ayat ko? Ti ko na kanyak. Awan ka no relasyon nyo adwa. Kan sika ka no ti kanayon amapan iti dagos na. Anya? Sharon, adaywan ni Elmo. Gaputa siya ti adda karbangan na kankwana. Oh, anya ti bagam, tada ka. Kalpasan ti amin. Kastuyan ti tratong kanyak. Akas la adda basol ko kan ka. Apay nga may kaditi dagos ka. Tapno ibagak kan ka. Agdadag senak. Awan basol ko dita. Kasta? Basol mo Kasta gaya ma. Sige. Tangay talikodan na kon. Gaputan na alamon ti kay kayat mo. Iwaragawag ko ijay pagadalan ama si Kugak. Kat sikat tinakasikong kanyak. Kat awan bibiyang ko. Noan niya ti sawan dagiti tattao. Anya? Padasam ti mang talikod kanyak, Elmo. Tabalsan ka. Pabugbog ka kadagiti kakasinsin kong alalaki. No saan ka kumasukir nga inanak? Adayo kumakas to'y tinapagtan mo. Tanya nga rod nga ikatsukir ka mat! Ikarkarigatan ka pangadanan, Mariel. May salaangan at awan kat agradwar kan. Ngam kastoy tinaramid mo. Uray awan ba itultulong mo kanyak dito'y balay? Awan anyaman na kanyak. Nga uray na bambanugak ang agapoy ti trabaho. Katsyak na tati ang luto kan aminan. Kaputa sa dut kamat. Adi mo kaya titumulong kanyak. Nga maawan anyaman na kanyak. Basta ti importante kumakat agad adal ka na imbag. Namaan niya day toy ngay naramid mo! Ampang kamot kami nito! Tanya ti kayat mo ama pasamak, Mariel. Talawang tinam? Papanam nga rod ita.
Landa? Sika lang nga roden ti maditi naramid na. Ita, sika pa iti adaganas na nga agpauyo. Ay na, no tinungtung pa na kamantinam. Ganabom Landa? Natural nga agungat ti inam. Gaputa maditi inaramid mo. Landa, saan ka di ang mabalin nga agnaudak dito balayo? Ay, saan ang mabalin Adamat balayo. Di ijay kang agnaud. Diyak kanunungan ti panagtalaw mo. Iso nga agawid kan, Mariel. Imay kami kabsa. Takayat may apagsasaritaan tayo no anya ti aramidan tayo. Gaputa masikugan to'y anak ko. Kat ni Elmo ti ama. Anya nga rod ngay. Awan mabalin tayo tadaditan. Ngem di tayo mo't ida mabalin na pilitan na pagkalaysaan. Tagad adal da pailaang. Kat anya nga rod ita ti aramidan tayo. Kat danda ni agpas ngayon to'y anak ko. Ipas ngay nalata at isikog na. Ayan ka din ni Elmo, tata. Ay, diyak mo no sa dino tinapanan na. Ibatik laangan dito'y ni Mariel. Ta dito yan nga agnaad. Ha? Ay, nay, saan Nasaysaya at matlaang nga agnaad kan kakabsat. Ta si katina na. Kat no agpas ngay, sige, tumulong kami iti kastos. Ngam no ti kunayo apagasawaan tayo idan, saan kumapay? Kaputa kayat mi ang makaturpos ni Elmo iti panagadal na. Takalbasan ti panagadal na, alaan ni manong na iti abroad, kat ijay nga agtrabaho. Anya? Kasjay ti maibagak. Tumulong kami nga agasawa iti gastos iti panaganak mo, palasang ko. Hanggang timi pa'y kayat nga agasawa kayo kini Elmo. Kaputa agabroad pa iti anak me, kalpasan ti panagadal na. Dandani ka matgaya managpas ngay, Mariel. Wen tata, mabainak ko maarumwar. Awan maibaon ko ang gumatang. Mariel? Ada ka matgaan dito istor ni Tata Primo. Marvin? Sige, inakon. Mapit lang, Mariel. Di mo pa imbaga tigatangaw. Idi pa ilang alikliklikan nak, Mariel. Ada ka di basol ko kan ka? Mabainak namin unay kan ka, Marvin. Hindi ka agbain kanya. No kaya't nakapagayam, ada klata dito eh. Marvin. Awan gayam, umadanin ti flight ko. Agabroda kay Japan. Isuasaan kanto na makita pa eh. Sa bagay, adamot Facebook ama ko na. No kasapulam to titulong ko, si Dada nakatumulong. Marvin? Takkel gaya man ti tiyan mo. Dandani ka nagpasngay. When? Salwadam ta sikog mo Inton maipasngay mo dayta, isunton ti liwliwan. Ken agbalin nga inspirasyon mo iti biyag. Ala, salwadam ti salunat mo. Agyaman kadagita nga imbagam, Marvin. Mabain ako na ikan ka. Gapo iti ugali kiti kanlabas. Iso nga ulitak tagkid daw iti pamakawan. Katsapay ko taag talinad kalata apagayam ko. Wen Mariel, namnamaan dayta. Nagpasngaya kon, Mr. Lonely. Ket timulong iti gastos dagiti dadakkel ni Elmo. Makitak met ang napatag kadakwada ti anak ko. Ken kanayon da amang ted iti masapsapol ni baby. Ngem ni Elmo, saan ngagpakpakita kanya. Ngem naklon kon asa anak nga ay-ayatan. Agbababawi akman, ngem itilikudan dayta, naragsakak taadda anak ko. Kastan, katagyaman nak. Tuy pagayam mo, Mariel. Agyaman nak pagama Mariel, iti da ito'y apakasaritaam. Ala, anya nga rod, kat kastan tinapasamakin ka. Ti panagbabawi at dalatta iti udi. Kat ipaay mo ti imatang mo iti anak mo.
Kat saan pa'y anhaladaw ti amin, tapno ituloy mo ti panagadal mo. Mang panunot ka itinasaya at awagas, no kasano amay pamuspusam latta ti panagadal mo. Aramidem dayta, para iti masakbayan ti anak mo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Mariel, adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kinin surat para iti radyo, kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan a Marian. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti may sa apagtang tibiyag ko nga impagarup ko at sinsinan ngam dakkel gayam ti epekto na kanyak. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Marian diti programa tayo. Dear Mr. Lonely. Jessica, nabayag ka din ni Manong Ed Aguardia ditoy? Wan, nadanon ko ditoy. Naanos mata niya? Wan Marian, amo na ti makibagay kadagiti empleyado ditoy. Isugayam abim-mayag ditoy. Wan, apay ka di anang damag mo? Damdamagak laan. Gaputa iti first day ang nag-duty ak ditoy. Iso ti first ang nag-greet kanyak iti good morning. Kunaklakit di. No? Naggusto ka kan kwa na. Sika talaga, Jessica. Gaputa nagdamag akon, kursonadan adagos. Ang kulaang dayjay, Marian. Happy lunch, ma'am. Mangan tayo. Dito'y kamatlaang gayam amang mangan, Manong Ed. Wan, ma'am. Komportable ka di dito'y? Makapangan ka iti husto dito'y? Wan, ma'am. Tasipod idi. Dituya kon amang mangan. No kayat mo, di mapanta iti karinderya. Aglang-lang tan amangan. Saanan, ma'am? Adamot balon ko. Di itugot mon ijay. Saanan, ma'am? Mangan akon dito'y. Agyaman aklangan. Amo yun, Ana. Naasidag adagos tirik na ka ni Manong Ed Aguardiami. Gapo siguro at ako nam anaanos. May sa siguro day tananang. Kasla ngamin makitkitak day di tatangkan kwa na. Apay, lumakay ka din day ta Aguardia? Saan matunay, nanang? Masya na kami no dagduma. Gaputa ijay latan lamisaan ijay entrance ti building mi ti pangpanganan na. Ay kat ayabam inton maminsan anak ko. Di narod kayat, nanang. Komportable ka nun ijay. Gaputa sipod pa idi, ijayan amang mangan. Good morning, Ma'am Marian. Ay, good morning to, Manong Ed. Nasapa ka Ada ngamin ti jak nalpas idi kalman, Manong. Iso ang nasapa ak ita, tapno makaawid akmot ang masapa inton malam. Kastagayam. Sige pa ya, Manong. Inak pa ija unag. Mabiit lang, ma'am. Apay ka di, Manong? Ag-alkohol kayo pa'y, ma'am. Uwan nga agpaiso. Agyaman ak, Manong. Awan anyaman na. Di mo liplipatan ti ag-alkohol. Nang runa, taagduduma a tao ti kapulpula-pulyo. Ay, uwan nga rod, Manong. Kat agyaman ak manan. Oy! Nasingad kayo adwa kini Manong Ed Marian.
Di kay maumumang agis istorya. Kat inaldaw kayo mo't nga agkit-kita. Wen, managistorya ngamin. Kan maysa, asidag tiriknak kan kuana, gaputan na singpet. Apay, diyo ka di makita, ti kinasingpet na? Nasingpet mo't kit di ngagpay, so, Marian. Igrit na amin nga empleyado. Kan kanayon na apalagipan nga ag face mask, kan ag alcohol dagiti empleyado. Matlagayam, iso arumbang laang apakitaan tayo mat iti kinaimbag. Igrit tayo mat no agrit. Gusto kahit imbagam Marian. Tano maminsan, di tayo ma-appresyar ti kinaimbag ti pada tayo a tao. Siguro, nagawid amin ng dagiti kakadwa. Siyak siguro ti kaudyan. Hello, Ma'am Marian. Ada ka pa'y matgayam dito'y Manong Ed. Apay adi ka pala nagawid. Saan ka di nga aginggat alas 7 laang ti duty? Kasta nga agpaiso. Ngam inuray ko ang nakaawid amin nga empleyado. Di ka ngamin nakita arimwar. Iso nga inuray ka. Anya? Nagdamag ka dagiti kakadwam. Ngam kunada nag-overtime ka. Napanak ije departamento yo. Ngam nakarikap matirwangan. Napanak ije CR. Ngam awan kamat. Ala, sorry Manong Ed. Nagbirbiro kayo pa'y gayam. Inrekap ko nga mintirwangan. Takunak no sisyak laang ang ti tao dito'y. Awan anyaman na, ma'am. Diyak lang amin makain na. Nujak makita ang nakarwar amin nga empleyado dito'y. Diyak kayat nga dati saan anasaya at amapasamak kada kayo. Agyamanak, Manong Ed. Amuyo a panunutan ti pagimbagan mi. Awan anyaman na. Ala, agawid ta nga roden, Ma'am Marian. Sige. Agawid ta nga roden, Manong Ed. Amuyo nanang. Inururay nak di kwardyami idi kalman. Binirbirok nakpay kano, ididinak makita idi opisina mi. Apay binirbirok na kangay anak ko. Inrekap ko nga mintirwangan ti opisina mi, idi nakapanaw amin ng akakadwak. Kat ididinak kano mauray arumwar, binirok nak, tamangan kano no adadakas na napasamak kanya. Ay, talaga nga rud anasingpot da jay agwardyayaw, anak ko. Ay na, super nanang. Amo na kami na isakit. Kan amo na panunutan ti bagimbagan mi. Jay lang, takas laman manulaang ti mga presyar iti kinasingpot na. Ay na, di mo tultuladen ida, anak ko. Mala, tagluto ak itinaimas asidaan inton bigat. Tailak man kit de. Ay, uwan ananang. Patsak amaragsakan unay ni Manong Ed. Manong Ed, nangan ka din? Saan pa'y ma'am? Sa anak pa'y amabisin? Alaam day to'y Manong Ed. Sapay ko mata magustuam. Anya ka di day ta, ma'am? Masida, Manong. Nagbalo na kat ninayunak. Taibingayan ka. Agyaman ak launay, ma'am. Si kalaan tinangaramid iti kastoy. Sige, awatam nga rodon, Manong. Kat no anya ti kunam, aglanglangtan amangan. Uy, Marian, agpudno ka man kanya? Anya ko matipudno, Leonor. Adda ka din nagkinawatan nyo kani Manong Ed? Ha? Awan ka din di sa bali adamagam, Leonor. Awanan. Day ka lang ti kayat ko amaamuan. Ay, Leonor kaya. Apay nga rin nagkatawa ka. Awan ti relasyon mi ka ni Manong Ed. Asidaglaang tiriknak kan kuana. Apay nga rin nga inikam iti balon mo amasida. Kayat ko laang nga ibingayan. Apay, dakas ka di. Saan mo't kit di? Sika lang amin tinangaramid iti kasta. Ni, mabalin nyo mat nga aramidan no kayat yo. Kas panagyaman nyo iti kinasingpot na kadatayo. Ma'am, mabiit laang. Alaam da ito'y. Meriendayo inton aldaw. Ala, nagtaktak ka pay laang Manong Ed. Awan anyaman na, ma'am.
kan kananday ta. Agyaman ako na, manong. Mabalin ka din nga ibingayak dagiti kakadwa? Adda kan ka dayta, ma'am. Basta para kan ka amin dayta. Sapay ko mahata magustuam. Ay, magustuak ka, manong. Nabayagan ajak nakaraman iti kastoy. Marian, talaga ang nasingpat ni Manong Ed. Agasam, inikan na tayo iti kankanan. Nagimas pa'y. Kat isumat ngamin, Leonor. Isula ang tigwardya akas jay ah. Duma kadagiti sigod agwardya ditoy. Kasta ka di? Wen, Marian. Naanos matkit di dagiti sigod agwardya ditoy. Ang talaga ana idumduman ni Manong Ed. Isu nga rod ako nakanalagan tiriknak kankwana. Gapo itikas jay nga ugali na. Ngam sa bali mo't tinang ipapanam. Tako namkit din nga da relasyon mi adwa. Pasensya ka na, Marian. Ang husto ti kunam. Rumbang asubadan tayo matikin na imbag na. Ay na, jak laing pagarup akas tagayam tinagdala na, Manong Ed. Adumot kayam tirigrigat mo idi. Day tatipod no, ma'am. Jak amo no apay akas jay. Nasaya at mati impakpakita kadagiti sigud at katrabahwak. Ngam apay a dinadauldak. Awan lang amin tilaban ko. Tamay saak lang anano mo. Ngam dayawan ka unay, Manong. Gaputa di ka nagimula iti sakit tinakam. Gaputa amok. Awan maglaang ti maalak. No agimulak iti sakit tinakam kadakwada. Husto takino na, Manong Ed. Kat sapay la kumata di ka agbalbaliw. Pakaragsakak ti agaramid iti nasayaat, ma'am. Tadyak kayat nga adda gumurgura kanyak. Kayat ko ti agbyag iti natalinaay. Nga uray na numuak laang. Ay na, nagsingpot ka talaga, Manong Ed. Sika ti rumbang atuladan ti tunggal tao. Wan gayam? Adda ka din asawa yun? Adan, ma'am. Kan adamat tandwa aputot ko. Ubing dapay. Gaputan naladawak anang asawa. Ngamparikot ko nga rod ti asawa kan ti inak. Gaputan nagidanda nakaptan itinadagsan asakit. Nay, anong dagita groceries, anak ko? Itad ko kani Manong Ed nanang. Naamwak ngamin ang narigat gayam ti kasasaad na. Gaputa ubing pay laang dagiti putot na. Kat naggidan nga agsaksakit ti asawa kan inana. Anya? Ay sus, kaasimot nga rod ano kasta anak ko. Wan nga rod nanang. No naamwak ko maadagos ti kasasaad na, natulungak ko maadagos. Saan wat ngamin amadlaw nga adda parikot na. Gaputa kanayon ang nakaisam. Di nala siguro kayat nga ay ayom ti kasasaad na anak ko. Ang mala, mangtad ka iti kabailam ama itulong ka dako ada. Kaasid amag. Wan nanang, ngam bilibak at talaga kankwana. Ado ti rumbang apaggastusan na. Ngam ikan na kami latta iti makan. Di ta amakitam at talagaan na imbag ti panagpuspuso na anak ko. Good morning, Ma'am Marian. Good morning, Manong Dino. Dito'y kakadingag duty? One, ma'am. Kasta gayam. Nasaya at mo't tapno mapadasan na kami mo't akadwa. One mat ma'am. Ne, kaslada ti birbiro ka ma. Birbiro kak ni Manong Ed. Ita lang amin analadaw. Kat kanayon mo't amasapsapa asumsumrek. Ha? Ni Manong Edi ka di tidakdakamatem, ma'am? Wan, Manong. Abay, di mo ka di pay am mo? Di anya. Ay, awanan ni Manong Edi, Ma'am Marian. Isu asyak tinag-duty dito eh. Anya nga awanan? Nag-resign ka din? Saan, ma'am? Ni Manong Edi. Pinmusayan idi parbangon. Anya? Husto daytan, Marian. Itay ka pailaang agsangsangit.
Apay akas ni Jessica. No kaano pa'y akayat ko at tulungan ni Manong Ed. Isumot na ti ipupusay na. Awan ti makasungbat itinay ta, Marian. Gaputa di tayo ninamnama akas jay gayam ti mapasamak ken kuana. Ngam nagpiksa ni Manong Ed dokit kitaan. Nagis-istorya kami pa idi na minsan. Iso anaamok ti kasasaad na. Kat kasapulan na gayam piman ti tulong tayo. Marian. No kumadinamag ko idin ti adda kasasaad na. Nalabit. Natulungan tayo pa'y. Diyak tomat ngamin dinamag adagos. Di mon pabasulan ti bagim. Di tayo amo akas jay gayam ti mapasamak ken kuana. Sana bale, tain pakitam ti kinapatag na ken ka. Di si bibiyag pa'y laang. Talaga may kawa ang Jessica. Kasla makitkitak ni Manong Ed tunggal lumabas ak iji entrance. Irwam mon ti bagim, Marian. Awanin ni Manong Ed. Kasla jak pa'y lapat dyan. Kalaat mo't ngamin tinapasama. Marian. Pudno gayam ti kunada. Uray di mo kapkapin ano ti may sa atao. No nasayaat kan ka, biro kam latta no awanin. Pudno launay day ta inbagam, Marian. Gumasapul nga aklonam. Tapno agtal namot tan ti kararwana. Sayang, Jessica. Naladawan ti amin. Diyak pa'y naiyawat kan kuana ti kayat ko nga ited. Diyak pa'y nakasao iti maudi agundaway. O ay, kunada siguro, Mr. Lonely. Ngampod no ang nagladingitak iti kastaunay, idipimusay ni Kuya Eds, nga uray jak kapkapin ano. Maladingitan akmet, gaputa jak pulos na tulungan, sakbay apimusay. Ngam napunas day taariknak, idinamamok ti pamilyana, baba ni titulong ti maysa apagayam. Alakastan, kitagyaman ak unay. Tuy pagayam mo, Marian. Pagayam Marian, naidumduma ti pakasaritaan. Pudno launay ti kunam, abirukem ti presensya ti maysa a tao, nga uray di mo kapkapin ano, nang runa no nasayaat ken ka. Ala, ituloy mo ti agbalin a nasayaat. Taddan tulat tamet katukad na a nasayaat para ken ka. Bueno papagayam, ingkay nanggagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulon. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Marian, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Ansyong, ken iti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.